Thleidannak zeihmanh um hlah seh. Nu khat hrin u le nau Chin miphun kan si. Hohmanh i ṭhen loin kan dohṭi ahcun kan cung Pathian thawngin kan tei hrimhrim ko lai. Chin ralkap hna, rethei le thabatnak kan ko hmanhseh, lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Niling khua al ruahsur zong hrial loin mawi Chin pasal ṭha hna he Chin nusal ṭha hna he ral kan do lai. CCN a kan zoh i thazaang a kan petu atu kan biaruahnak kan vun peh ṭhan lai. A dongh tiang thazaang rak kan pe dingin kan in sawm hna. Kan biaruahnak chungah van rat colh ko hna usih law dothlennak chungah lungrual tein kan kal khawhnak ding caah zei pawl khi dah kan tuah a herh bik ko tiah na ruah? Mah biahalnak hi a biapi ngaingaimi a si. I chim ah khan cun saher ahcun tampi khi va chim cio awk khi a um lai. Natein khi a policy deuh in a biapi tiah ka ruahmi thil pathum te van chim ka duh i cucu fawizang te khi an si ko. A pakhatnak kha cu Chin miphun le Chinram hi kan dawt taktak cio khi a hau ti hi pakhatnak ah chim ka duh i dawt ka ti tikah khin zei khi dah ka chim duh ti ahcun self determination ti kanmah kong kanmah tein i tawlrelnak khi dawt ti biafang in ka sawh duhmi a si i Chin miphun Chinram hi kan dawt taktak ko a si ahcun kanmah Chin miphun lila nih hin self determination kha i pe usih. Chim duhmi kha cu miphun dang zong bochan hna hlah usih kanmah chung te ah i tawlrel hna usih ti kha a si ko. Kanmah chung te kan i tawlrel paoh a si ah khan cun a phi ni ni khat khat ah kan hmuh hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw miphun dang kut cungah i kan pek sual miphun dang kan i sawm sual si ahcun kan buai peng ko lai zeicahtiah kan sining a theimi an si lo. Cun khi kan ruh kan thlik tiang phan in a kan daw taktakmi an si lo ti kha. Cucaah self determination Chin miphun Chin ram i kan self determination hna a hnawh khotu hna hnawhtu paohpaoh kha cu kan hrial a hau. I cucu a pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah nihin tiang hi ka chim peng unity le uniformity hi kan thleidan thiam taktak a hau ti khi kei cu ka chim peng. I atu i ke kalpi ning ah khin hyphenated only approach tiah ka hei ti. Tahchunhnak ah hyphen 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 zone te khan CNA a si ahcun CNA only ti cun CDF si cun CDF only ti bantuk approach kha ke lungrual lonak a chuahtertu si tiah kei cu ka ruah lengmang mi si. I CNF CNA hruaitu upa tampi zong khi CNA only, CNF only deuh i a kalmi kha an um tawn. Ima cucu a poi ka ti ngai. I CDF pawl i kan dirhmun le kan sining te kha a ruat thiam ve lem lomi kha tampi an um. I kan nih nih cun CNA plus CDF hi Chinland Defense ca a ṭha bikmi si. I pau dothlennak chung ca lawng zong a si lo. Hmailei National Defense ca zong ah a ṭhami si ṭhak chia le i hruai ning a si. Cucu Chinmi kan political image, kan political nature pakhat zong a si. Atu CDF kan dir dan hna khi kan political image nature pakhat a si. Mah cucu kan cohlan thiam i kan hman thiam lawnglawng ah hin ke National Defense pi zong a ṭhawngmi kan ser khawh lai. CDF plus CNA i tiin a kal ahcun cucu unity a si lai. Miphun ṭengnge kip te myonuai su ṭengnge kip cun hmunhma kip le vei pawl vialte kan sining khan rak dir cio cu vialte cu funtom mah kha unity a hmaanmi a si tiah kei cu ka ti pengmi si. I siloin uniformity one kan ti tikhin uniform pakhat le sining pakhat bu pakhat i ti bantukin kan kalpi chung paoh cu hna kan hnok ko lai. Atu Chinland Council kan i funtom dih khawh lonak zong ah khan a funtom kho lomi kan unau pawl he kan i chawnhbiak tik zong ah kan nih kan dirhmun ding zeidah si lai ti khan question lengmang mi pawl tete khan um i cucaah cun unity taktak Chin miphun kan unity muisam a langhter khotu taktak ṭhithruainak le i funtomnak hi kan herh ko ti kha a pahnihnak chim ka duh. Cun a pathumnak ah khan cun. kan lungrualnak ding ca kan unity ca mu kan i funtom khawhnak hnga ding ca dawntu a simi deuh paohpaoh kha cu kan hrawh ngam i lungrualnak ca si ko sia khan cun a um ciami bu zong ser a thar thar chuah ṭhan sersiam ṭhan a herh cun hrawh a thar i ser hei ti bantuk zong kan ngam a hau ti keimah nih cun a tlangpi kha thil pathum te kha lungrual te kan kal khawhnak hnga ding caah i ka saherh mi deuh ka van chim ta duh mi si cu vial si seh ka lo. Kan i lawm tuk. Kan miphun nih luatnak kan hmuhnak ding caah zei thil hi dah biapi bik an si hnga? Siseh, kan miphun kan ram luatnak hnga ding ca ti tikah khan zei in dah luat kan hau ti le zeitindah kan luat lai ti pawl kha tampi chim awk kha va um lai i atu ah hin Kawl ralhrang ral kha kan ral bik ah kan va chiah i atu ah AA zong cu kan miphun ral an si te kho. Chinram atu bantuk pehzulh an cawlcang cun cucaah cun nan palh hi Chinram ah bantukin cawlcang hlah u, Chinram in chuak u ti kha ti hna va hauh tikah khan cun a dangdang miphun kan ram kan ram kan miphun luat a herhnak thil tampi cu a va um lai nain kha vialte cu va um sehlaw a tawifiannak in van chim ka duhmi cu a pakhatnak ah sal ah a kan sertu paohpaoh kha ngol loin tai tiang kan doh a hau. Cun a pahnihnak ah teinak caah hin a ṭha bikmi cu mizapi dothlennak hi si, mizapi cawlcanghnak te mah hihi a si. Party pakhat men ke group pakhat men hei ti bantuk pawl cawlcanghnak cun kan miphun kan ram a luatter lai lo. I mizapi dothlennak, mizapi cawlcanghnak, mizapi raltuknak timi atu pau dothlennak muisam muici a ngei lomi a aihre hei ti bantuk ti a sen e ti bantuk pawl a hring e ti bantuk zeihmanh a um lo i zapi te kan dihlak cawlcanghnak he teinak ca cun a ṭha bik si caah mizapi dothlennak mizapi cawlcanghnak mizapi raltuk raltuknak hi kan ṭhawnter kan nunter khawh peng a hau ti kha pahnihnak ah chim ka duh i cun a pathumnak ah cun mizapi dothlennak cu a ṭhawn khawhnak hnga ding caah hin kan miphun chungah lungrualnak kan ser a hau. Kan lung a rual lo paoh si cun mizapi dothlennak cu a ṭhawng kho lai lo. Nang maw kei timi a chuah a si cun kanmah chung lila ah khan kan i cawhcawrawi dih fawn i man buainak a chuak lai. Cu tikah cun kan miphun luatnak kha kan chuahpi kho lai lo. I miphun luatnak tiang kan ram luatnak tiang kan chuahpi khawhnak hnga ding caah cun mah thil pathum te kha ka siaherh zungzal mi si ti kha van chim ta ka duh mi si. Ka lo. Si kan lawm tuk. Atu lio dothlennak ah mipi thazaang chuah ning zeidah a lawh? A ṭhawng peng rih ko ma asiloah a zor chung deuh dah? Mizapi si tunai ka chim bantuk mizapi dothlennak, mizapi cawlcanghnak, mizapi raltuknak ti bantuk pawl hi zoh tikah hin a tlangpi in keimah nih ka cuanh ning ahcun ramchung mizapi hi cu kanmah ning kan si ko tiah ka ruah. I ramdang tu hi an zor deuh tiah ka hmuh i mah hmanh ahcun ramdang ah khin Khrihfabu pawl khi a thlihran dothlennak thlihran an dawi ning kha aa dang. Tahchunhnak atu CBCUSA te hna kha Chinland Council lawng ah kan pek cang lai ti phun biachahnak an tuah tikah khan a CBCUSA Khrihfabu pawl lawng si loin hmunkip kakip Khrihfabu vialte kha mah nih khan impact a va pek hna i atu kan nih Chinram nihin tiang kan dothlennak ah tangka tumtlang deuh a chuah khotu hi Khrihfa ramdang Khrihfabu pawl an si. Pumpak cio i lungtho i pekmi khi cu a tumtlang a chuak kho ngaingai lo. A tenek deuh an si i a tumtlang deuh in a chuah khotu kha cu Khrihfabu an si. Cu hmanh ahcun CBCUSA kha an si. I khakha CNF CNA si ah CDF pawl tam deuh si ah i kale ka bo KKG tiang an ti. I cunin harnak ton caan ah siseh, cun herh zual caan ah khan siseh law a tumtlang a zuang khomi khi cu mah kha an si tikah khan atu hi mah kha kha a cat a tawinak chim cun aa thleng i kalpi an tim dan kha i thop dawng deuh in a cunglei in si cang seh ti bantuk a si tikah khan mah nih khan tampi i ram chungah impact negative impact a kan pek i cucaah cun atu hi khi harnak tampi kan tong ve. I cucaah cun a lungput i mizapi dothlennak kan ti ah thlacamnak tein an an telhmi zong khi mizapi dothlennak aa tel i an thinlung ruahnak te si zongah tangka chawva peknak i caan peknak pumpeknak tiang khan aa tel dihmi si tikah khin keimah ka hmuh ning hin cun ram chungah hin cun a tlangpi cun kan zor lem lo i khua lei an si ah Hakha khuapi an si ah te Cun hmunkip kakip tete zong an si ah hin ka zoh i kan tlun kan kal tawn tik zongah kan i chawnhbiak ka zoh tik hin a zor tuk in ka hmu lo. A ruang cu ralhrang an sualnak bak kha kan mit in a hmumi le khi kan tak bak in a tepmi i direct bak i khiti aa tepmi kan si tikah khan kan lungfahnak, kan ngaihchiatnak, kan thinhunnak, kan ram kan miphun luat a herhnak i kan ruahnak pawl kha a ṭhawng peng rih. I ti te kha si ramdang lei tu hi a zor deuh ti tu kha keimah ka hmuh ning si cu vial siseh ka lawm. Kan i lawm tuk. Uh, ti si cun atu cu CCN channel a kan zohtu mipi sinah siseh a kan zoh rih lo mi hna zong si hna seh mah mipi sinah hin a dang biachim ding si herh chim ding na neih mi um ma? Siseh, chim ding ngaingai ka ngei tuk ti lo atu i biahalnak te nan tuahmi pariat kha a tling ngai. I kha pawl kha kan miphun aho paoh nih hin kan hal cio a haumi si. I ramchung ramleng kan dihlak tein mu mah atu biahalnak pariat pawl nan rak chuahpimi te kan hal cio i a phi kha kan kawl cio a si ah khan cun i kan ram kan miphun ah lungrualnak zong a um te lai i kan ram kan miphun luatnak tlamtling zong a chuak te ko lai i bia hal huaha loin online ah ca kan hmuhmi men a zoom colhmi i cun a chim kho deuh le a rel kho deuh ti bantuk pawl bia paoh a ngaimi i kan si sual lo ding kha hi Chin miphun dihlak zong van in sawm kan duhmi hna si. Media vialte zong a hmaanmi thil kha langhter khawh deuh van i zuam cio hna usih law ti zong kha van in sawm kan duh hna i cu chungah CCN channel zong nan ṭuan cuahmah ti khin kan i lawm. A hlei tein kannih Hakha Thantlang pawl hi Kawl media hi kan tei lo ngai. Kawl holh, Kawl ca i ṭial pawl hi cucaah cun kan chambau ngai i kanmah Lai holh deuh kan tuah tik miphun dang ca khan theih har ngai. Cu bantuk zong cu Kawl holh, Kawl ca thiam deuh, Mirang ca thiam deuh ti pawl zong hi tam deuh cu ṭial cio usih law online zong ah hin thil sining a hmaanmi a fiangmi hi lang kho deuh seh ti kha cu ka sia herh ngai. A zei si poah kan dihlak te tutan i kan dothlennak kan raltuknak cu kan theih ciomi si. A donghnak bik kan raltuknak si tutan kan sung cun zeitik hmanh ah Chin miphun kan lu kan tung ti lai lo kan techin fapa chan tiang sar ah kan tang lai. Nihin tiang Pathian nih kan umpi nan theih ciomi khi si. Atu Chin ram ah hin ralhrang kha cu an dih ceumau cang. Paletwa i Byuha paruk kha AA nih khan a rak thianh cang i a rak thianh cang caah khan a dih ah khan a va tla ko i te. Cun a dangdang sakhan an chuahtakmi he kan thianhmi he 21 reng lo si. Atu tangmi pariat te lawng tang miu nih a ngeimi miu pasarih le khaikam mah te lawng cu a tang i i kan lung khi va rual seh thla thum chung hrawng kan thianh dih cang ding khi si ko. Sinatein kan lung a rual lo pinah rak doh ti bantuk te hna tiang a chuah ruang khan a si i Chinram hi a luat hmasa bik ding zong kan si. Asinatein kan lungrualnak tu kha cu kan chuahpi cio kan i zuam cio cu a hau i kan lungtu cu dong hlah seh i caan a rau ti lai lo kan tei lai i kan ram kan miphun zong luatnak tlamtling kan hmuh ko lai ti te kha thazaang pek kan duhmi hna si. I cunin a donghnak te pakhat te chim ka duhmi cu vei si. Dohmi a ngeimi pawl khi holh an zuam. I dohmi a ngei lem lomi holh kan zuam lem lo. I kannih kan dohmi cu ralhrang cozah lawnglawng kha si tikah khan ralhrang he pehtlai lawng hin ṭial le chim khi kan zuam i CB Chin Brother kan unau pawl kong ah hin chim rel kan zuam lem lo. A ruang cu kan doh hna lo caah mu. Annih nih cun ke CC doh bantuk khan bia an chim tuk tik khan dohmi a ngeimi hi tam deuh an chim i an holh a tam deuh tawn i annih khi media an kai deuh. I holh lem lo thawngthanhnak zong tuah tuk zuam lem lo pawl khi zei an tuah rua lo tiah khan ruat lem hlah ram le miphun caah tuahmi a ṭuanmi kha a taktak i a ṭuanmi le biatak a dirmi cu kha bantuk kha kan si tawn ti zong kha rak philh hlah u ti kha mizapi zong van in ca kan duhmi hna si cu vial si seh ka lawm. CBC US in a cunglei pin budget a huapmi kha CDF Halkha pawl dang CDF pawl kha tlawmpal te kan i hlat pa cang na timi ti kong ka pehtlai in van hal ka duhmi cu khakha a si tikah nannih pawl hi tah din dik budget a kal kho te a kal hnga ning a va si te hnga zeitin dik na hmuh ruah ning si hnga zaangfah tein. Siseh, budget hi Mizapi pekchanhmi, lungtho te pekchanhmi khan nin tiang cu kan kal i a hlei tein ramdang i pekchanhmi si. Cu lakah cun atu CBCSA kha tumtlang rak kan pe kho bik le kan dirkamh kho bik an si ti kha kan langhter zungzal mi si. Nihin tiang i kum thum chung i kan ral teinak kan nih i Chinram a tam deuh i Hakha Thantlang lei he a pehtlai deuh zong va si seh cun Mindat na zong ka tampi kha bawmh kha si ko cu mu. Cun a dangdang phu zong ka bawmh si Chinram huap in Kale ka baw tiang. Hi vialte khan anmah CBCUSA zong kha an GS zong sinah sin zong khan lawmhnak ka chim nanmah thawng si e ti kha ka hei ti. Tu hnu zong he nan kan ruah rih cu a hau ko ti khan kan hei ti cio e. Mah kha kha a si sinatein an ti khawh ve ti lo tikah khan budget tu kha cu lamdang van kawl a hau ngol awk le ṭhat lo tikah khan i lamdang kawl cio mi ah hin nan theih cio mi kha si ko i a khun ngunkhuai lak kha si ngunkhuai la kha an rak tam ngai cang lam thli hrawnghrang te ngunkhuai ti a la mi zong an um pah kan nih si de fa khai kan la bal lo nihin tiang zong kan la rih lo I cucaah cun mizapi he kan i pehtlaihnak bik hi ngunkhuai lak ti bantuk hi a si. Check keih ti bantuk tuah a si tikah phunglam ningcang te um seh ti lo ahcun mipi he kan i hlat chin sual lai ti kha leading committee zong ah khan request tuah a si i hluttaw pawl kha rianrang tein May thla chungah phung kan suai piak u kan ti hna i an rak suai colh ve i atu kha chuak i kannih zong phung ning te khan ngunkhuai lak awk kan lak ve lai cun Zuar le thlai awk tete kan ngeihmi zong kha zuar thlai cio kha si cang i thing a zuarna, lung a zuarna, hmun a zuarna ti bantuk tete ti mah kha raltuknak caah khan a biapi cio a va si i cunin pekchanhnak kha lamkip kan kawl ṭhan ṭhiamṭhiam cio kha si mizapi zong ti kha ti khan kal a si i hi bantuk khin cun sau kan kal kho lai lo nan theih ciomi kha si ko kum hnih kum thum maw a si lai i cucaah cun kum kum khat kum hnih chungah hin ral hi tei kan hau ti kha ruahmi si. Nam zawzawk usih ti kha si ko kan nam lai thi le thi ve nun le nun ve cucaah mizapi zong ramdang um pawl zong ka timi hna cu kei hna cu tangka chawva hi nan nih chuah u nunnak thisen kanmah kan thap lai ka ti hna. I cunin na tangka fangkhat te le na facang mu khat te nih ram le miphun a thlen khawh hi nunnak le thisen cu kanmah nih kan thap lai rak tang cio tiah ka hei ti hna i Tangka tumtlang kan hmuhnak kha a zor tawinak chimchin te a zor i a tlamtlinnak khan kawl cio si ko. I cu ruangah cun atu Mizoram pawl zong khi an kan zumh pah ti lonak kha si. Phu kip in an um fawn i khi rithainak si an tuah cio lai hau nih an i control kho ṭung lai lo i ṭih an nung lai ti kha an phang cu. Sinatein CDF pawl hi kan zum u kan nih na cu ki honestly bak si thianghlim te bak in a kalmi kan si i mizapi nih dirkamh ti lo pekchanh ti lo ah khan cun a ngol ding kha kan si ko. Sinatein kanmah CDF lak zong ah cun kha bantuk a si lomi zong cu an va um pah lai i natein a tlangpi cun kan lung a thiang ngai ko ti te zong kha philh lo ding ah van in cah chih hna ka duh mizapi zong te. Cu vial siseh kha ka lawm. Atu bantukin sa le ral lakah naa manh lo tuk bu tein caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk ti kha ka vun chim duh. CCN channel thazaang a kan pe i a dongh tiang a kan zohtu nan zate cungah kan i lawm tuk. Hmailei caan ah kan i tong ṭhan te hna lai.